E sono fortunato che i nostri mi stanno aspettando all'avamposto nella chiesa abbandonata Dirò loro tutto quello che so Su Pavel, su un qualche tipo di test che intendono condurre E poi proseguirò per Octi a Burskaya Il tetro si trova lì Andiamoci Siamo assoli come cani Qui ce la dobbiamo cavare da soli Perché siamo soli come cani Oh, c'è il tizio Me l'ho dimenticato Ecco qua, la palude È un bel posto La base si trova dall'altra parte, dentro la chiesa Da qui non la vedi C'è un traghetto ad Argano, ma gli serve del carburante Dovresti trovarne un po' all'aereo o al deposito del distributore Resta fuori dall'acqua se vuoi sopravvivere Beh, è tutto Buona fortuna, Artyom Ah, buona fortuna, carone Sono solo, ma quanto pare Mi ero illuso Guarda come devi farmi da guido, bastardello Ho dato la mia tua maschera antigasca e la mia è leggermente a pezzi Non me la devo trovare nuova Spero che sia qui No, no Ma Sì, ho bisogno della maschera antigasca F*** Che cacca cacca è questa cosa? Ah, ok Oh, vabbè, non è Ho preso una... Sembra una clamor Vabbè Eh, resta fuori dall'acqua così f***a Magari dopo ce la faccio un salto in acqua per vedere cosa c'è Oh, che ha acciosa la moto? Cacca cacca Ma ce la fai a far partire con la moto? Holy crap Ehi là, gamberone Oh crap Oh crap Eii No Il cagone Oh crap Sono avunque Crap Rafael Bnic Emo F*** Ma che cazzo è sta cosa Mi sei all'altra Poi esperta porco Il cane Crap, crap, crap Porco Zen non muore Non muore Cioè è impossibile Mi sta suonando Porco giù da un'alimentazione Adesso mi ero piccolo Eh ciao esplotti domani Ma vabbè il culo Cazzo Caricatori su caricatori per farli fuori Figuriamoci quando arriverò Oddio Ma stiamo scherzando Ma c'è una merda dopo l'altra Non prendermi le balle che vedi Cristo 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 No di qui non posso passare Merda ma dove cazzo vado Eh la strada è di qui Ecco cosa c'è Magari può farmi giro F***ing shit Ah secondo le bandiere rosse Ok c'è una stradina Che vera Cambiamo maschera Cambiamo maschera Un bellotto di dinamite Fa sempre il comodino Cristo cos'era? Ma che cazzo è? Mi hanno frustato Boh Non so che dovevo sia Ah manca Oh merda secco Ehi la gamberone Aspetta gamberone Dei devi già cedere cazzo Minca Tre caricatori ma siamo matti Tenta che spara Eh sto cazzo Una bella bombetta c'era Non so che diavolo sia ma Da prendere sostituzione la pistola Non guardi più potente Non guardi più potente Ancora lo schifo Un bel banco matti Un bel gamberone morto Che galleggia Seguiamo il sentiero Seguiamo il sentiero Non l'ho visto Un gamberone Un gamberone Che vado di qui Ecco che cazzo è che Stai puntando Stai puntando Stai puntando Carone Puzzolenta Trojone Puzzolenta Dov'è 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 What the fuck Si ma Porco Ma non mi ci manca Solo voi adesso Devi morire Cagone Puzzolenta Sai il pasto Di un cricco Porca troia Se vabbè Dov'è cazzo Mi lancia Di un cricco C'entro Ancora Ancora What the fuck Non ci credo Che sono ancora Bloccato qui Ma io me ne voglio andare Vaffanculo C'è non ci credo C'è andavo a batterlo Mi hanno rotto i coglioni Mi hanno rotto i coglioni Vieni qui Ma vaffanculo Ho speso le altre Porco mondo E oddio Anche di qua C'è no dai Non è possibile Io li ho ucciso a scorreggio Fra poco C'entro Vieni qui No, questo che mi attacca Ah, due balle Ma la faccio di corsa, vaffanculo Cambio tutta la maschera E' un ottimo stato questo Le fruste Tua mamma zoccola Devi crepare, guarda Cazzo Oddio santo Ma porco il mondo Mi hanno roti i coglioni Gambero del cazzo Che cazzo faccio Ah, la benzina, giusto Questa è pesante Perciò cacca Ma vaffanculo Mi sembra di essere finito in un vortice Porco zenzero Cioè non ci credo Ho finito tutti i colpi Sì ma Solo questo mi soffrire Guarda che cazzo Una mina Vediamo un attimo La testiamo subito contro la merda Porco zenzero Sto cazzo funziona Eh, più o meno Fa parecchi danni però Non è da sto valutare Vuoi morire tu Puto Mastardo Che da Eh, porca Maffanculo E via un altro giro Nella merda Cristo Trova anche a cercare Tu figliolo Ma porco mondo Ma Certo che tua mamma È proprio una puttana Lasciatelo dire Centro Facciamo il tiro Al piattello Cazzo Prezzo Oh Quanto mi dispiace Brutto Figlio di troia Sei fortunato Che sia caduto lontano Perché altrimenti Ti avrò raggiunto Senza problemi Coglione Sì, dove è mia Ma è lì Ok Allora sì Facendo questa Cazzo Di ricordamento Mazzina a me No Strada errata Molto errata Di qui c'è qualcosa Bella minchia Oh Oh Colpi Quanti colpi Porca merda Che Che mi ha dato a mano Resti di gamberoni E vai mina Cazzo che non posso aprire Molti Ok Ok Una di queste Deve essere piena Oh Crepio Che cazzo è Oh Merda Non c'è nessuno In casa Mi scusi Ma non c'è nessuno Questa è proprietà Privata Questa di cazzo Questa di cazzo Questa di cazzo Ho fatto un bel bagno Spero per te che sia l'ultimo Coglione Ok Allora Adesso so dove mettere I I I I I I I Mi spiego So dove mettere Andiamo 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 La benzina Che è da No No Non è qui È una cosa tipo Qui Quelle vale Cosa Shit Un minuto Qui Oh Ok Meglio fare La bottazione Difensiva Tanto Non lo so Tanto Che non è così Facile fucile Lo so E basta Oh Merda Lo so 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 Inutile Camperone E questo Chi sono I tuoi fratellini Andiamo Ho pochi Proiettili Per tutti Cristo Ah L'ossigeno Quasi dimenticavo Puliamoci La maschera Ma Perché Dove Spaccare Munizio Se le Ho raccolto E là Topolino Mio Cioè Guardate Ancora Alla lontana Wow Vedi Brutta Cagata Oh crap Sto vicino al vento Quale è lo so Abilmento Oh crap Grazie Cioè ma È una cosa impossibile Eliminare Questa cosa È troppo Carazzato Ma gli faccio Un cazzo Che vuole Che mi faccia Boom Niente Guarda A guerra Facciamo A chi crepa Ma Cosa Mi crepo Ma io E muoi È andato E quella merda È ancora Lì Cioè Sembra che Manco Si è mossa Probabilmente È così Ma Vaffan Cule Grazie Il cazzo Questo non Oddio Figlio di troia Mi ha fatto Fanculo Mi ha fatto Cagare Oh cristo Va bene Non gli faccio Nuno Neanche con le mine Eh beh È il terzo Incomodo Tu mamma Una buona Tocco Combattono Fra di loro Dai Voglio perdere Un bel combattimento Niente Morsi Niente Graffi Solo pugni Vai Combattimento Stai l'ultimo Stai l'ultimo Minchia Ho il cuore Che batte Mi sono veramente Cagato Via Da quanto schifo C'è Quanto le munizioni Zero Porco La migliore cosa che mi possa succedere È fare Cazzo Santo cielo Ok Tagliamo il gameplay qui Perché Meglio non farli troppo lunghi Dai Finici di caricare Brutta cagata Oddio Sperate Dai Dai